Welcome to Northeast 8, powered by Nagaland Post, Mon Town and Arab. Could you kindly introduce yourself to our viewers? First of all, thank you so much for having us. My name is Manton, playing for Longtrok FC as a left winger. My name is Kerep, aro Longtrok FC la nam para represent kuri ase. Apni duijon la relationship bi koi dibo paro viewers khan ke. Okay, moi jun dada bhai ase, asal la, and then, yeah, we have a very good relationship when it comes to our bonding. We are more like a best friends, close friends nai ase. Many might be observing. Moi dangor wala ase, but then he's like more taller, and then everyone thinks like he's the eldest one, but moi dangor wala ase first. Tai moi la bhai ase. So apni duijon ketia football khela shuru kurise aro eki team te khilibole plan kurise na coincidence thakise etu toh? Moi jun la football career toh bishi jaldi start kurise. I mean, bacha time para kheli thakise. Ghor bi like ground la osor te thakise. Toh, yeah, it started very early. And then etu milai na three, four times hoise moi jun eki logote teammates share kura toh. And regarding the NSL, starting para he moi tai ke koina eki logote khilibo koina na. It was not a coincidence actually. Moi jun plan koina aise. He wanted to play for different club actually, but tai ke moi logote khilile bishi comfortable hobo niki this time toh, since it's your first experience koina, ena koina eki logote khilise. Hai, football khila toh bacha time para football khushi pai na dangor wala ase. Aro etu opor te, like, bacha time para football khili khili na ase. Toh this time hi moi la first experience ase na. Toh moi bi alag club te khilibo koile moi la comfort nohobo koina dada logote khilibo, hai dada logote ja ase.